Nubosidad variable e inestable, precipitaciones heladas, leve descenso de temperatura, la mínima 15, la máxima 25 grados. Pronóstico para el día miércoles, cielo parcialmente nublado, tormenta aislada, leve ascenso de temperatura. La mínima 16, la máxima 27 grados. Pronóstico para el día jueves, cielo parcialmente nublado, tormentas aisladas, poco cambio de temperatura. La mínima 17, la máxima 28 grados. Pronóstico para el día viernes, cielo parcialmente nublado e inestable con precipitaciones aisladas, poco cambio de temperatura. La mínima 17 grados, la máxima 27 grados. Hoy el sol salió a las 6 horas con 20 minutos, se pone a las 20 horas con 25 minutos y la luna se encuentra en su fase llena.